Ella piensa que es tan solo una mujer y no se da cuenta que me ilumina cada vez que me habla, que con los gestos de sus manos crea una música para soñar, que con su dulce voz me llena de ternura. Él, ese hombre enjollado de mieles y sueños, un sol y mil lunas desbordando en torrentes de fuego, nectario de lirios colmando estrellas de suspiros y silencios, un cuásar errante, sembrador de mi universo, una gema encordada de timbres plateras, ánfora de púrpuras, tan pleno de vida, tan sediento de encuentros. Ella piensa que es tan solo una mujer y no sabe que su aura es blanca como la nieve más pura, que su risa me llena el alma cuando está alegre y sus lágrimas inundan mi corazón cuando llora. Oh, cómo humedecen sus ojos, oh, cómo lloran sus lágrimas. Así destila el rocío y convierte sus perlas en dádivas. No debe lastimar su risa mis espinas de rosas blancas. Le ofrezco las rojas, las que tengo en mis manos, las que nacieron de noche al calor de una llama. Ella piensa que es tan solo una mujer y no es capaz de ver que es mucho más. Es una luz, un momento eterno en el cielo, el suspiro de un ser celestial y maravilloso. Él no sabe que está en el verbo, su cándida palabra y un mundo de luceros, el fanal de una vela solitaria que se aviva con sus ráfagas derramada en embelesos, la revelación sideral, pensador de azules y trozos de cielo, espíritu de trova, un engarce dionisíaco de amor y misterio. Ella piensa que es tan solo una mujer y no sabe que es un ángel que me atrapa, me envuelve en sus alas y me hace volar. Es un ser místico al cual me abrazo y me siento vivo. Oh, milagroso ángel, cruza las cimas, los ríos, sus aspas, y de los mares sus crestas. Amanece en mis brazos porque alas no tengo. Han quebrado sus gajos, pincelan solo reflejos. Acércate y despliega, que no puedo volar si no me adhiere tu vuelo.